Después de haber tratado el tema de las derivadas implícitas, vamos ahora a ver cómo podemos obtener una derivada parcial. Entonces habíamos comentado que la derivada parcial se va a utilizar cuando la función depende de dos o más variables. Cuando depende de una sola, pues es la derivada total, ¿verdad? Pero cuando depende de dos o más variables, pues vamos a tener que utilizar derivadas parciales. Entonces vamos a definir que f es una función de x, y, z. Entonces la diferencial total de f pues sería la parcial de f con respecto a x, a y z constante por el diferencial de x, más la parcial de f con respecto a x y z constante por el diferencial de y, más la parcial de f con respecto a z, a x y y constante por el diferencial de z. Eso es de forma matemática. De forma física se podría leer de la siguiente manera: el incremento total de f va a ser igual al incremento de f cuando se da con respecto a x, cuando se da un incremento en x, más el incremento de f con respecto a y cuando se da un incremento en y, más el incremento de f con respecto a z cuando se da un incremento en z. ¿Sí? Ahora bien, estas derivadas parciales, ¿sí? Pues podemos hacer una equivalencia que esta derivada parcial es una derivada total de f con respecto a x siempre y cuando y y z sean constantes. Y la derivada parcial de f con respecto a y, manteniendo x y z constantes, va a ser equivalente a la derivada total de f con respecto a y siempre y cuando x y z sean constantes. Y de la misma manera, la derivada de parcial de f con respecto a z a x y y constante es equivalente a la derivada total de f con respecto a z manteniendo x y y constantes. Entonces, si ustedes se fijan o lo que relacionan con los temas anteriores, esta parte de aquí, pues estas derivadas totales, ya las sabemos obtener. ¿Y cómo las sabemos obtener? Las sabemos obtener a través de lo que son las derivadas implícitas. Es decir, que yo puedo correlacionar las derivadas implícitas con las derivadas parciales. Y de esa manera pues ya tendría la forma de obtener una derivada parcial. Muchas gracias.